Abih bang met wa khua mduôn, tơmon ƀôn sang. Tơlơi mơthưr mơ̆ng ala čar Thái Lan. Čang kơ abih bang met wa khua mduôn, tơmon ƀôn sang ta thâo kơjăp. Laih anŭn thâo krăl sĭt ta pô mơnuih pô lŏn ala. Yuan klin trŭn lŏn ala, lŏn hmai yŭh ta, čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Yuan čơplŏh mơ̆ tơlơi pơhiăp ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đaŏ Ơi Adai ñu lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ. Ñu trŭn mơ̆n anai ñu ngă kơ ta lĕ. Ñu nao mơ̆n ñu čang mă lŏn ala ta, mă hlô mơnơ̆ng kơm tâo ta. Mă abih tơm tơlơi anŏ yôm yôm yơh lŏn ala ta dih. Yuan klin anai ngă kơ ta ƀôn sang ayŏng adơi. Anai anai ñu nao trŭn mơ̆n. Ñu trŭn mơ̆n. Ñu lĕ trŭn nao kŏ mơjing, tơma kŏ mơjing yơh. Ñu trŭn nao pơrai, pơrai boh pơtâo. Pơrai keo ta, pơrai dliê ta, pơrai ayŏng adơi ta. Pơrai met wa khua mduôn ta. Ta đaŏ Ơi Adai ñu lĕ. Chống nhà nước, phá rối an ninh ñu lĕ. Hơbĭn ta hmâo hăng anŭn ta chống ñu. Tơma ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư, Yuan ƀlŏr. Yuan trŭn nao mơ̆n anai ngă. Đơ ƀing met wa khua mduôn ƀĕ kơ arăng boh hlâo arăng yap mơ̆ng đưm dih. Thâo kơđi, thâo pơhiăp, thâo min. Thâo ta pô lŏn ala mơ̆n laih anai ngă, ñu nao pơdjai hĭ. Ñu pơdjai hĭ. Pơdjai ƀing tha, đơ ƀing tha anŭn laih anŭn. Pĕh ƀing tơđet anŭn ƀu thâo kơ lŏn ala ta pô. Laih anŭn čang kơ wơr hĭ abih. Laih anŭn Yuan trŭn mơ̆n anai ngă, ñu pơlam hĭ abih. Kơnơ̆ng kơ pĕh lơ̆ kơnơ̆ng ƀing čơđai. Laih kơnơ̆ng ƀing čơđai anai ngă lĕ. Lŏn ala mơ̆n yơh ñu git gai. Laih anŭn lŏn ala mơnuih mơnam ta mơ̆n yơh. Anai ngă, ƀơ̆ng pơlam ta anŭn. Laih anŭn anai ngă, đóng thuế ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Hĭ anai dŏ mơ̆ met wa khua mduôn ta, čô dua tlâo laih mơ̆n. Dŏ ƀing thâo ƀĕ tơlơi lŏn ala ta, mơnuih pô lŏn ala, thâo kơ Yuan dŏ lŏn ala ta. Samơ̆ gơ̆ ƀu dưi đĭ, mơdiah đĭ ôh, ƀu dưi lĕ đĭ ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing pơthâo anai ngă lĕ, hĭ anai lĕ. Kâo ƀuh abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang, wơ̆t tơ ayŏng kâo pô, wơ̆t pơ ƀôn lan. Anai ngă, Yuan pơlŭm hăng tơpai, pơlŭm hăng prăk, pơlŭm hăng asơi huă, pơlŭm hăng kơphê mơnơ̆m. Năm plư ƀơi sang. Đơ gah tring kâo anŭn. Ih ƀuh yơh gah anŭn pơ ƀôn sang kâo. Kơ ƀuh rai abih. Tơđet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ amĭ ama, pơčah abih. Tui anai mơ̆n anŭn yŏng abih, rai abih. Rai plŭk plak yơh. Anai rai. Yơh tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo, čơđai kơ thâo huĭ pŭ pơtha. Ƀing pơprong, ƀing pơprin. Ăt thâo hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n. Laih anŭn anŭn ta, tơlơi tlâo ta, čư̆ seng kreng pơtao ta, kăn areng ta lu, abih ƀai mơ̆n hlô mơnơ̆ng ta. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ. Keo ƀu čư̆, abih mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ keo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă. Lĕ ñu tao hrơi lŏ hŏt. Tơm lĕ boh lŏ hŏt. Ñu tao hrơi sưng gô, tơm boh sưng gô, ƀuh yơh. Anai ñu ngă lĕ. Keo tơpă, keo yôm ñu mă wă. Ñu ngă sưng, ngă kriê, ngă bah ƀang. Ngă wă ri. Bơ anŏ keo wê anai ngă lĕ, brơi ƀôn sang ih tơkĕ. Čuh lŏ hŏt, čuh hơdiăng. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang, truh anŭn mơ̆n. Ĕp lĕ dram gơnam ta, ƀu đĭ ôh, hơbơi mơtai ta. Kơtar lĕ ƀai tak ta. Ƀuh hŏt ñu kĭ 50, 60, 70. Ih ƀuh yơh. Ñu nao anŭn anai ngă, tao ră ră hŏt, čuh hĭ keo ta ƀiă abih yơh. Yôm keo, yôm yôm anai ngă đa čuh hơdiăng đa. Ñu čuên ñu sĭ pơ čar ala dih. Pơ čuah ta, yơh tơyŭ tơdrong ƀak anŭn. Ih ƀuh, ñu mŭk lĕ anai ngă, dih pơ Dak Lak čư nao. Dih mơ̆ng Gia Lai ra čư mă. Sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ƀuh mơtao ta. Gah tring, gah ƀôn pan anŭn. Anai ƀuh yơh, čư lŏng gơ̆. Čah abih mơtao gơ̆. Mă lĕ ih thuôn anŭn. Anai dŏ ƀôn pôh kơ anŭn, anai kơnang ƀôn sang kơ ƀôn pôh anŭn. Anai dŏ kơnang mơ̆n lĕ. Dŏ kơnang mơ̆n ngă ayŏng, ngă amĭ, ngă ama, anai mơjing ƀơi anai ƀôn pôh anŭn. Dŏ hrăm mơ̆n anŭn. Lĕ dŏ hrăm mơ̆n lĕ anai ngă. Pơtrŭn anai Yuan anai yơh. Ƀăng čô ƀăng dua mơtam yơh. Eo ayŏng eo adơi, ta mĭn năng djuh năng e đơi. Khăp kơ Yuan yơh, ƀing met wa khua mduôn ta đưm nao lĕ Yuan tao. Tơ anai ngă lĕ, mơ̆ hĭ wơ̆n, brơi wơ̆n mơ̆, ƀu mơ̆ lŏn, pĕ brơi lŏn mơ̆. Tơ Yuan trŭn mơ̆n anai ngă lĕ. Gum ƀiă abih ană plơi pla anai ƀôn sang anai ngă, ƀôn sang ngă hma mă krư̆ mơ̆. Ƀôn sang đĭ dêh klŏng lĕ mă thu mơ̆. Ih ƀuh yơh, ƀing ƀôn sang đaŏ Ơi Adai. Lĕ mă phă prai mơ̆, krư̆ mơ̆, pơdjai mơ̆. Tui ƀuh tơlơi hơdip, tui Yuan nao mơ̆ brơi tơlơi tăm dơ̆ tăm đơr lĕ. Tăm ñu lĕ. Anŭn, Laih đŏk tơlơi năm điều Bác Hồ dạy ñu lĕ yêu Tổ quốc, yêu đồng bào ñu lĕ. Pin hmâo lĕ ayŏng adơi, yêu Tổ quốc, giết đồng bào. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă kơ ta, ñu ngă lač Việt Nam rai. Tiăm lĕ čih tơ anŭn lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do lĕ. Hơtui độc lập tự do. Ñu pơhiăp mă hăng dlông anai ayŏng adơi ƀôn sang, hăng lăm tih ñu ngă mơ̆n thê. Abih bang ƀôn sang ta. Brơi thâo đuaĭ wih, brơi thâo răng, thâo lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta hmâo tơlơi đaŏ ăn sĕ mơ̆, tơlơi đaŏ ta, ta thâo mơnuih ta, mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Ta thâo ta anăk ta čô Ơi Adai ta, mơnuih pô lŏn ala tơlơi pơhiăp ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta anŭn laih. Tơ Yuan ră nao anai lĕ. Ĕp lăng. Ñu lĕ ñu mơ̆ čere đoàn kết ñu lĕ, phá rối an ninh ñu lĕ. Hlơi đe čere ñu. Tơmơ̆ čere Yuan, tơmơ̆ đĭ nao sang Yuan nao pơhiăp, ƀuh gah hăng Yuan. Yuan đĭ nao tơl ƀôn sang ta, phat đŏng ta, rŭ mơdơ̆ng ta. Ih ƀuh yơh. Ƀing sa dua tlâo ƀĕ, kơ thâo pơhiăp thâo mơdah đĭ, kơ lĕ đĭ anŭn lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Công vụ pơtơi nao chống ñu hơi. Ĕp Yuan nĕč, Yuan nao. Anai arăng lĕ anai yang sat. Ñu lĕ yang sat, ñu lĕ ma quỷ thua trận này sang trận khác. Yuan ñu pơm nĕč ih, lui lŏn anai lŏn adih ñu pơhiăp, lui lŏn tơ̆ lŏn kŏn ñu lĕ. Ih ƀuh Yuan klin trŭn nao ta. Ih ƀuh yơh. Mă hĭ anai anai ngă lĕ. Ih tret ñu dưm pơ să čơr kăm anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu mă tơ mơ̆ Yuan yơh. Ƀu mă tơ mơ̆ Yuan yơh. Brơi tret yơh, hyu ƀu plơi pla. Brơi tret yơh, hyu krao ayŏng adơi ƀôn sang. Dưm ƀu krao ƀôn lơi, mĭ ƀơ̆p. Ih krot, ih ƀuh ih khôi. Ih kriu. Ƀôn tu lĕ hlơi, ih khanh. Ih ƀuh yơh. Ƀing mă tem hơi. Ih ƀuh tiếp xúc kâo tơ 2017, anai kâo đĭ lĕ, kâo lĕ ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang ană plơi pla ƀôn tu, mơ̆ abih, tar ƀar anŭn la, ƀing tha, ƀing thâo hluh ƀĕ pah tơngan ơr mơ̆. Ih ƀuh, tơ tran anai yơh, ñu tĕo mă kâo yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kâo ƀuh, yua kâo thâo kâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Kâo kơ khĭn lĕ, khĭn kâo mơdah đĭ. Samơ̆ arăng ngă kâo gah ƀing ih ƀuh. Kâo ƀuh kâo thâo, kơ Yuan klin dŏ mă lŏn ala ta thâo, kơ Yuan nao pơrai sĭt djai. Pơdjai abih ƀing met wa thâo, thâo laih. Ñu čang ngă kâo dơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai kâo ƀuh hlâo, kâo thâo hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi abih bang bruă. Jing ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ đaŏ Ơi Adai. Ngă pơhmâo hăng Yuan mơ̆ đa. Ngă krao sŭ mơ̆ đa. Kơ yơh tring kơ anŭn kơ mơ̆, anăk mon kơ mơ̆. Anăk mon ñu mơ̆ng ƀôn bông tih kơ, anai dŏ mă kơ anŭn, anăk mon kơ ayŏng adơi anŭn, mĭ prăng mĭ neh mơ̆. Đại học ƀơi, ƀu mă kơ pô đại học anŭn kơ thâo ƀĕ hră, kơ gơ̆ ƀĕ kơ ƀuh ƀĕ. Ƀu čang ôh mă pô mlŭk ƀing ih khôi anŭn. Ih khôi kriu anŭn lăp anai kriu mơ̆, lăp ƀôn, lăp ba anŭn. Ih ƀuh yơh. Lăp ƀôn lăp ba mă ƀing hngol anŭn yơh krao ƀôn sang. Mă ƀing kơmlơ kơmlơ anŭn yơh. Lăng met wa khŏm tuan ană plơi pla ta. Hyu krao brui brơi kơ ñu hơi. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn Yuan ngă. Samơ̆ ană plơi pla ƀôn sang ta arăng brơi prăk ƀĕ lĕ Yuan thâo čang yơh lĕ. Arăng mă lăp ƀôn sang đĭ dih ƀơi klŏng lan. Lĕ hrăm hră thâo lĕ, ngă lĕ bruă pơ să lơgơi lĕ. Arăng mă lăp ƀôn sang Yuan lĕ thu thu yơh kĭ bruă, kĭ bruă hơdơ̆ng mơ̆ ñu. Yơh mah mlei ƀŭk anŭn. Ih ƀuh yơh. Hơi lăng abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Thun ƀai hrơi pă. Lĕ ñu čang nao. Yơh ƀing ih lŏng ih kuet hơi thu mă prăk ƀôn sang nao ƀôn tơjŭ dih. Nao mă anŭn ih san kơ. Ih san, anŭn lĕ ƀing lăm drơng mơ̆n dŏ lŏn tơsang kơ, tơwơ̆n kơ. Kơ anŭn lĕ anŭn đa, mă kơ nao să čăm kơ, đă kơ, yŭk kơ. Phak kơ 14 triệu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ih lŏng mă. Lĕ ñu mă prăk anŭn anai lĕ, yơh čô san kơ. Mă yơh abih bang ƀơi ƀôn anŭn, đa phak 6 triệu, đa 5 triệu, đa 4 triệu ayŏng adơi ƀôn sang ah. Laih anŭn anai ngă lĕ, mă prăk anŭn yơh. Nao hĭ ta ƀôn anŭn, ƀôn hai hŏ anŭn, blơi hĭ lŏn tơnăn. Lŏn ñu bruă anai ñu mơ̆ ñu. Ih lŏng mrâo anai mơ̆, anai dŏ mă thun anŭn mơ̆ tơnăn. Hyu mă lĕ ƀôn sang jah hma, hyu mă lĕ ƀôn sang kơ čư juh, mă lĕ ƀôn sang kơ čư anŭn tơmeh pơk tơmeh sang. Thu phak kơ Dăm lĕ hrăm hră lĕ, lĕ ƀôn sang kơ čơ kơnang lĕ, lĕ Yuan anai kơ mjing lĕ. Anai kơ mjing tơnăn lĕ, pơmang kơ Yuan lĕ thâo anai ngă brơi hră mơar, tơdah tơnap čơwai prăk, tơdah lĕ tơnap ñu hơdjru, ñu tơnap lĕ čan prăk mơnai ƀơi dih, gah ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu yơh anŭn kơ črep hơdreh ƀôn sang, ñu mă hơthu anŭn plơi pla ƀôn sang, tơ mơ̆ lĕ. Ƀuh yơh kâo kơ. Dŏ ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih, hơi ƀuh mơ̆. thực tế ƀing xã ƀu brơi ngă ôh, thẻ căn cước arăng gơ̆, chứng minh arăng gơ̆, sổ hộ khẩu arăng gơ̆. Tơdah lĕ kâo dŏ kơ mŏ kâo hĭ anai mơ̆, sang anŏ gah tơhma kâo ñu ƀu jơnum anŭn. Anŭn lĕ ñu ngă brơi anŏ hră kết hôn. Anŭn pơbiă lĕ anŭn dah. Gah đing kơ tơhma lĕ anŭn lĕ ngă brơi anŭn. Anŭn ƀu ngă ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơčeng mă krư̆ kâo kơ yơh. Mă kâo kơ lĕ biă anŭn ƀu tĭng dih. Tuah brơi asơi, truh mơnŭ gôm lui. Ih ƀuh yơh. Lĕ brơi, lĕ kâo ƀơ̆ng anŭn djai laih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă kơ ta. Anai abih bang met wa khŏm tuan ta ƀu gah ƀă plơi lŏn ala tơpơngư dih. Ƀu hmâo tơlơi mĭn ôh, ƀing kơ đa kơ thâo thâo pơ anai lĕ kơ phản động tơm Yuan mơ̆ lĕ, Yuan mơ̆ Yuan lĕ anŭn ta phản động tơm mơ̆ ta. Tơmơ̆ pơm kiăng brơi tơ̆ng ôh. Đơ ƀing met wa khŏm tuan kơ thâo anŭn. Lĕ anŭn kơ lĕ. Lĕ kơ đaŏ mơ̆n kơ năng đaŏ kơ hă. Ta anai năng đaŏ kơ lĕ kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yuan ka pơtrŭn tơrăn ta đaŏ hlâo tơrăn lĕ. Anai čŏng hlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlâo tơrăn lĕ ta đaŏ lah. Mơ̆ng kâo anai đaŏ, mơ̆ng kâo anai dŏ tiam dih kâo anai đaŏ, anai sang anŏ kâo ka đaŏ mĕ ama kâo. Kâo anai đaŏ hlâo tơrăn. Kâo ka tơƀuh Yuan trŭn anai mơ̆n lah. Kâo đaŏ tơrăn kâo tơmơ̆ lĕ. Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta ƀing mă tĕk kơ anai. Ƀing ơi mơnai kơ anai pơtô tơlơi đaŏ. Tơƀuh lĕ mơ̆ Yuan lĕ čŏng Yuan ôh. Phă nhà nước ôh. Yuan trŭn mă mrâo anai. 86, 87, 88 anai. Trŭn anŭn mơ̆n. Tơlơi čŏng nhà nước, Yuan nao plư lŏn ala ta, nao pơdjai met wa khŏm tuan ta, nao mơdĕč mơdar. Čang mă abih met wa khŏm tuan ta, čang krư̆ abih. Pơdjai abih, lĕ anai ngă lĕ, čang dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ñu tơmơ̆ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang ah, sĭ kơ Trung Quốc abih laih, Yuan klin. Ƀu djơ̆ gah tring kâo anŭn mơ̆ng anŏ ƀôn ê anŭn, mơ̆ng Quỳnh Hai dŏ anŭn. Anai ngă lĕ, lŏn ƀôn sang kơ tơmơ̆ ƀơi ka mơ̆ yua Yuan dŏ sa čô čô. Anai dŏ mă lui, tơmơ̆ blơi lĕ, anai lĕ ƀôn sang sĭ ñu ƀơm drŏng. Tơ anŭn yua mơi sang mơ̆ yua sang mă hŏk lĕ, mơi sĭ anŭn. Anŭn mă hŏk brơi kơ mơi. Tơm tỉ, tơm trăm triệu, Yuan mă hŏk brơi kơ mơi. Tơmơ̆, Yuan mă sŏk sel, Yuan plư. Lĕ đánh cách đánh cư, lĕ đuaĭ hĭ ƀơi anŭn lĕ. Arăng brơi lŏn ala, lŏn anai pơtô. Hai lĕ plư ƀôn sang ayŏng adơi. Pơ lĕ anŭn anai ngă plư ƀôn tơjŭ kơ dơ̆ng. Plư ƀôn tơjŭ ƀôn mơhai hŏ kơ, ƀôn mơhai hŏ kơ đa đuaĭ ƀôn Sơdê dih đa. Đa đuaĭ anŭn ƀôn tơjŭ dih đa, đa đuaĭ anŭn ƀôn Sai dih đa. Đa đuaĭ anŭn ƀôn mơhai hŏ dih đa, đa đuaĭ anŭn đing kơ dih, ƀôn kơ krô dih, ƀôn tơkhă dih. Ih ƀuh yơh. Đuaĭ anai ngă lĕ tơrăn dơ̆ng. Lĕ đuaĭ abih, đuaĭ abih lĕ anŭn anai ngă lĕ. Ñu ta đa lăm drơng tŭk ta kâo dih. Ta dih tơ anai ngă. Čơkăn yơh ƀôn sang. Pơwang hĭ yơh ană plơi pla kơ. Nao pơ čư̆ čơkăn mơ̆. Lĕ čư̆ ñu mơ̆. Nao ƀơi ê, lĕ ê ñu mơ̆. Nao ƀơi lŏn kơsu dơ̆ng, lŏn ñu dơ̆ng mơ̆ thu čê, mă čê, ƀôn sang čê. Phak yơh, mơnil lĕ kơ mơnil. Lŏp lĕ kơ lŏp, lĕ ưn lĕ kơ ưn. Mơ̆ hrăm ar lĕ čai tơk đŏ. Mơ̆ čai tơk đŏ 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 kŏn. Ĕp hyu lĕ hiư̆m kil ană plơi pla ƀôn sang. Phak ană plơi pla ƀôn sang. Tơ lĕ, anŭn kơ lĕ, ƀing ƀu đaŏ kơ anŭn kơ ngă anŭn. Pơ ƀing đaŏ kơ dơ̆ng ham yơh, ñu lĕ dơ̆ng. Lĕ čŏng ñu hơi ñu lĕ, phă nhà nước hơi ñu lĕ. Tơ mơ̆ tơm phă nhà nước. Dŭm puh. Dŭm puh anŭn pơrai anŏ sang xã, dŭm puh anŭn pơrai huyện ñu. Dŭm puh anŭn pơrai thủ đô ñu. Tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ƀlŏr, Yuan plư, Yuan plač, pơlăm abih tơlơi pơhiăp ta. Pơlăm abih ƀing met wa khŏm tuan ta čang kơ lĕ. Lŏn ala anŭn lŏn ala Yuan. Lŏn ala ta kơ ñu čang nao pơlăm hĭ. Ñu pơwar hĭ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kâo hrơi mơ̆ anai, mơ̆ng hrơi kâo hrơi tháng 2 ayŏng adơi ƀôn sang. Ngày 6 tháng 2 kơ truh 2023. Kâo hrơi anai ƀu djơ̆ lĕ kâo hrơi ƀơi anai ayŏng adơi. Kâo hrơi kâo čang mơtiah đư̆. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi anŭn rơngiă kơ met wa ayŏng adơi kâo pơdjai ană plơi pla ƀôn sang kâo. Yua ƀôn phôm anŭn mơ̆ anŭn. Yua anŭn ƀôn nu lĕ, ơi mă, ơi mă hnui. Ƀôn anŭn, ƀôn tuat lĕ, mă Yuy kơ, ƀôn puh lĕ, mă Đuên kơ, mă Đô ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ lương. Ih mĭn anŭn, čih črao kơ. Gah kơ anŭn ƀôn tăng tơ anai lĕ. Kơ pơdjai abih yơh, ƀing đa kơ arăng ƀuh hlâo rơjăp ƀing kơ thâo thâo ƀơi anŭn. Lĕ čŏng ñu hơi, ñu hơi lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh Yuan ngă mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang met wa khŏm tuan ta mơ̆ pran jua, mơ̆ tơlơi mĭn khăp tơdang ta, đăm kah ană phe djai, kah ană phe phung ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan.